Golhang Heisen Sangneo le nungah Lhingneikim alias Mary houdan thenga kichenna kin gon, date 15, lha 3, kum 2014, aphat pung 1, amun ECA Church, New Ningthiching, Minister Reverend Sehlun Singsit, Area Pastor, NPA, Conductor Pa Khamboi Houbung, Secretary, lemna thu sei ding insung mipa Upa Hena, chujou tengle Vatchoila Golhang Goulal, houbung te phat Pu Thonghen, ME Chairman in phat ahin lah ding ahi. Chutengle department dang ho jong phat agom kom ikilah diu ahi. Chujou tengle pute phat hung hintin, chujou tengle VA te phat Pu Khuptinlal, Chief of New Ningthiching. Abana insung mite phat Pa Malsom hung hintin, amaho hung kichai tengle phat chaina le ankong taona. Pastor Paokai. Sun le jun banga ka lungmonpi, lungset hepi chang dia ka bel hepi, gol ngai lom cheng, khel lam ngai um hin lang, lim bang bel thei, ji pha um hi. Jun ta dingin, nung lut ta dingin, i hetsah uvin ahi. Chang a ling jou lou, kitho khom bil bil dingin, lhasam kitho khom ding, Christian insung nom sem ding, Pathen jang gop chang ihi lhone. Tipum khat dingin kahin sang e o. Ka chun le ju banga ka lungmonpi, lungset hepi chang dia ka bel he u, gol ngai lom cheng, khel lam ngai um hin lang, lim bang bel thei, ji pha um hi. Mipi in atou hitiuvin, Minister pa phat. Chen Thangboi ahin, nungah Kikim, Lhingneikim ahin, amani kichenna kin a sopi u le nao, gal le tol boi hen lang hahsatna tamtah um jongle, Pathen in phat pha eipeh jeh uvin, angailu le hepha jouse eiche khom uvin, hitobang phat loupi tah eipeu, i Pau Pathen loupina kape masapen in, chuteng le tuni moulopna kin a hung ho jouse alen neo, pastor ho ahin, upa ho ahin, chuteng le loi le gol tohkhompi, nu le pa te ho jouse, hikom mun a hung ho jouse, ka ngailut nau le ka ja nau Jesu Christa min in salam kahin bol masa uve. Ka kipah in tuni kichenna kin i bolna ding uva hin, ipi pi le Pathen in phat pha eipeh toh kilhon in kichenna kiti hi neocha khat gasei nom in. Kichenna kiti hi kimoh gon gon ahipon, Pathen lekhabu i vetna le kichenna hi loupi a loupi jeng. Genesis bung 18 chu i vetna le kichenna semdoh pa chu Pathen ahi. Kichenna semdoh pa Pathen ahi jeh a chu tunia hi Pathen chate hon asemdoh sa dan chu i jui uva kicheng ding ihiuve. Hiche kichenna hi mi jouse kimoh chen chen thei pon, Pathen janggop ho bou kicheng thei ding ahi. Hijeh chun tunin naote ni jong akingailutna lhon jeh in Pathen janggopna kichenna kin ho nei thei din aum uvin, ipi pi jongle Pathen lekhabu theng in sim inge katin, Genesis bung 2 chang 18 na chu ban chun sim inge katin. Chujouvin Pakai Pathen in jong mihempa achangseh a um hi anom poi. Ama kithopi dingin, akyangatpi ding khat sempeh ing kate, ati. Hijeh chun Pakai Pathen in mihempa chu a imut milsah in, a imut lah kah lan chun, anahgu khat ahehbal in, anung chu aphen atom jol peh in, chuin Pakai Pathen in jong mihempa a kona ahelhah anahgu chu numei khat asemdoh in, amanu chu mihempa henga chun ahin puilut in ahi. Hichun mihempan jong tua kilhah hiche gu hi keima gu a kon ahin, avoujang jong keima voujang a kon ahi. Chuti, hiche hi numei kiti ding ahi. Ipi jeh inem itile amanu hi pasal a kona kiladoh ahi, ati. Pathen thutheng isimdoh nau thuneipan phattheiboh peh hen lang. Hijeh chun numei kiti hi Adam in anasah ahi. Pathen in asem ahipoi. Akichenpi aneipi chu ama tahsa a kona kiladoh ahi jeh a chu numei kiti ding ahitan aseidoh ahi. Tunin naote ni jong hiche kichenna hi kin loupi tah, kin theng tah. Kanakhoa Pakai Jesu Christa moupui golvah chung akipapi in, ama jong alunglhai in, tuisi lengpi tui asosah e ti jong imu uvin, hiche chu Pathen in, Pakai Pathen in phatthei aboh in ahi kichenna chu. Tunin jong hiche kichenna hi Pathen janggopna kichenna ahi jeh chun Pathen in amani jong phattheiboh intin, hiche kichenna kinang ho jouse jong hi tuna ikipapina jal u ahi jeh in Pathen in phatthei eiboh ding u ahi ti jong kaseidoh nom in, chubana chun tuna hiche kichenna kin ibolna ding uva hin mipi jouse hung khom ho jouse hi awareness teni lele hilouvin, nu le pa te lamkai ho koi koi ahiuvin, ahung ho jouse hi ahetpi awareness kahi ta, ikilah soh kei ding uvin kadeisah in ahi. Ipi le tuna kichenna kin ibolna ding uva, houbung lamkai ho a kona church committee ho, anumei lam ahin, apasal lam ahin, boina ima umpoi ti hetsahna in lekha ahung kibol in ahi. Hitoh kilhonin hiche lekha hi ahung kibolna in tuni hin lekha kitah chu boina um talou a le tunin amani kicheng thei e ti hi pom taute o. Ibonchauvin. Hinge, ipi tong le kicheng ding ahi jeh u chun, hetpina bana recommend na amaho hina pa hi mipite jousen nahet diu kanom in, recommend na houbung recommend na lekha hin simdoh ing kate. Hetpina gollhang H N Thangneo, Chongloi, son of Pa Se Kholal, Chongloi chapa hi New Ningthi Ching a cheng ahi. Chule ECS Church New Ningthi Ching a member lhingset ahi. Ama hi theological lama jong MTh chan achai ahi. Chule atahsa le lhagao lama kineppi umtah ahi. Houbung kivaipohna dan dungjuiyin kichenna lekha ana kitah in boina ima umpon, houbung dan thenga jinei ding, jinei thei ahi ti kaphongdoh uve. Houbung miten jong kakipapi uve, phattheina tamtah toh Christian insung nomtah semdoh dingin katem uve. Chuchu pasal lama hetpina recommend na lekha ahin, numei lama kona lekha khat hin simdoh kit ing kate. Hetpina lekha, Doctor Mary Lhingneikim Haokip, Doctor of T Letngam Haokip hi Laijon Veng Tuibong a cheng le ECS Church Tuibong active member ahi. Ama hi Evangelical Youth Department a committee member le Children Sunday School Union a jilkung hijing lai ahi. Kineppi umtah le kithopi thei tah ahi. Houbung kivaipohna dan dungjuiyin kichenna lekha ana kitah in boina ima umpoi. Houbung dan thenga keng nei dinga kingon ahin nei hi kahetpiuvin kakipapiuve. Pathen a tamtah toh kalsong din deisahna sangtah kapeuve. Biodata, amin Doctor Mary Lhingneikim Haokip. Apen kum 22 May 1993. Apa min T Letngam Haokip. Anu min T Lamneichin Haokip. Date of baptisma kibol ni ahile tarik 9 lha 1 2011. Baptist Minister Reverend Lhun Khune. Upa Khupthang Singson Secretary, chuteng le Pa Sukholal Haokip Chairman. Chuteng le amani hi Thangboi hi ahi a le apen kum 1990. Tun tina. Ahin amani pen hi 22/11/2090. Khat hi 2090 a peng ahin, khat hi 2093 a peng ahi. Kum thum a kikah lhon a phabep seven a. Chuchu hintin, akhuti lou a le loi khat hi numei le jo a le kikou jong ha asa jin. Aphabep seven ha. Thangneo. Thangneo. Apen kum hi kasei tan, 90 kum a peng ahi ti chu kasei doh hintin. Tun kichenna kin inei ding u tah toh kilhonin. Kicheng thei hitauve ti chu mipi jouse koma isei doh hintin. Kichenna kin neisah ding ahiuvin. Moupan, mounu, lukhuh nodoh peh le phante Pathen le mipi masanga. Kipa me, tuhin kichenna kin lam inei ding u ahitan. Ipi toh kichenna ding, ineina ding uva thudoh hin nei inge katin, Thangboi, Thangneo ahin, Golhang Thangneo ahin, chuteng le nungah Kikim nahiuvin, kadoh dungjuiyin donbutna in pe leu chun phantin. Golhang Thangneo, nangman, kasei sei ta. Keima. Keima. Thangneo in. Thangneo in. Thangneo kati jeng o. Thangneo in. Thangneo in. Nangma. Nangma. Pathen dan a umkhompi dingin. Pathen dan a umkhompi dingin. Nungah Lhingneikim hi. Nungah Lhingneikim hi. Najinu dinga, ken kasei ne. Ken kadoh doh de ya. Thangneo nangman. Nungah Lhingneikim hi Pathen dan a umkhompi dinga, najinu dinga kichenpi a nei nanop na em? Henge, kanom nai. Ahile, kipa umin, adam pet hihen lang, adam lou pet hijongle, nangailutna, naseiphatna, navahchoi a nadonphat jing ding hinam? Henge, donphat jing nange. Ama toh nahinkhom laisea hi ama ding tuma nakichin tup jing ding hinam? Henge, chingtup jing nange. Kipa ume. Kikim hin dong inge kate. Nungah Lhingneikim nangman, Pathen dan a umkhompi jing dinga Golhang Thangneo hi najipa dinga kichenpi a nei nanop na em? Henge, kanom e. Kipa umin, ahile, na inneipu ding hi adam pet hihen, adam lou pet hihen lang hijongle, nangailutna, naseiphatna, donpha jing dinga nakitep hinam? Henge, kakitem e. Kipa ume. Nahinkhom laiseuva hi ama a ding tuma hin nakichin tup jing ding hinam? Henge, kiching tup jing nange. Kipa umin. Ahile amani kiching tup ding le ahinkhom laise lhona kichenna kin a hi dettah a pang ding nakitep jou lhon tan, tun, nakhut lhon kituh to lhon nang na, nakhut jet lam lhon na. Thangneo in kanung hin jui in lang. Keima Thangneo in. Keima Thangneo in. Ka inneipi dingin. Ka inneipi dingin. Nang Lhingneikim hi. Nang Lhingneikim hi. Ka kichenpi tai. Ka kichenpi tai. Tua kipat. Tua kipat. Thinan eikhen lhon kahsea dingin. Thinan eikhen lhon kahsea dingin. Pathen minin. Pathen minin. Na anga ka kitep e. Na anga ka kitep e. Kipa ume, Kikim in donbut kin lang. Keima Lhingneikim in. Keima Lhingneikim in. Ka inneipu dingin. Ka inneipu dingin. Nang Thangneo hi. Nang Thangneo hi. Ka kichenpi tai. Ka kichenpi tai. Tua kipat. Tua kipat. Thinan. Thinan. Eikhen lhon kahsea dingin. Eikhen lhon kahsea dingin. Na koma. Na koma. Pathen minin. Pathen minin. Ka kitep e. Ka kitep e. Kipa ume. Tun khutjem. Khutjem lhanna nei ta ding kate. Hiche khutjem hi gollhang Thangneo le nungah Lhingneikim kichenna hetpina ding le Pathen masang le mipi masanga akichenna lhon hetpina hung hi ding le akingailutna lhon mongbei vetsahna hung hi jing dingin Pa toh, Chapa toh, Lhagao Theng minin kalhanin ahi. Amen. Tun Thangneo vin kasei sen sen nang na. Akhut avei lama. Oh. Pa Pathen. Pa Pathen. Chapa Pathen. Chapa Pathen. Chule. Chule. Lhagao Theng minin. Lhagao Theng minin. Ka kichenpi tai. Ka kichenpi tai. Ti kihetna dingin. Ti kihetna dingin. Hiche khutjem hi. Hiche khutjem hi. Ka bupeh tai. Ka bupeh tai. Vannoiya. Vannoiya. Ka gou nei jouse toh. Ka gou nei jouse toh. Ka lungthim. Ka lungthim. Ngaitona. Ngaitona. Tahsan umtah toh. Tahsan umtah toh. Ka jemin ahi. Ka jemin ahi. Amen. Amen. Kikimin bupeh kit in lang. Pa Pathen. Pa Pathen. Chapa Pathen. Chapa Pathen. Chule. Chule. Lhagao Theng Pathen minin. Lhagao Theng Pathen minin. I kichenna lhon. I kichenna lhon. Melchihna dingin. Melchihna dingin. Ken jong. Ken jong. Hiche khutjem hi. Hiche khutjem hi. Ka bupeh tai. Ka bupeh tai. Vannoiya. Vannoiya. Ka gou nei jouse toh. Ka gou nei jouse toh. Ka lungthim. Ka lungthim. Ngaitona. Ngaitona. Tahsan umtah toh. Tahsan umtah toh. Ka jemin ahi. Ka jemin ahi. Kipa ume. Na tuh lhon chu, na khut lhon kilha lhon nang, kituh to lhon nang, na khut jem lhon chu. Khoh lou chu ti tu. Mister Thangneo le nungah Lhingneikim hi, hiche kichenna thengtah a kicheng ding hin, ana kilunglhai gel lhon tan, atahsan um ding dan lhon jong, akisei khum to gel lhon tan. Hijeh chun, tuni hin keiman, amani angsunga kichenna kin kabolna a, Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen minin, nupa ahi lhon tai, ti kaphongdoh in ahi. Amen. Pathen in ajop ma, agopsa chu mihem in sukhen hih hen. Amen. Amen. Tuhin certificate pehdoh ho inei ding u ahin. Certificate hin simdoh ing katin, usher ho chun chulaiya hi aga dilsuhna ding khat hin ngaito uvin lang, table neo khat, taopehna jong inei ding u ahi toh kilhonin, ipi le certificate hin pedoh ta ding kate. Hin simdoh ta ding e. Evangelical Churches Association Marriage Certificate, certified that Mister H N Thangneo Chongloi, age 22/11/1990, son of late Shekholal Chongloi, resident of New Ningthiching, and Miss Lhingneikim, age 22/5/1993, daughter of T Letkhongam Haokip, resident of Tuibong, Zion Veng na. Hintin, were united in holy matrimony on 15th March 4 at Ningthiching ECS Church. Wherefore they are no more twain, But on flesh, what therefore God hath joined together, let not man put asunder, Matthew 19:6. Hiche hin witness tenin sui iga kaipeh leu chun phante na. Houbung chairman le secretary jong kai den, amani advance diuvin nakikai lhon ta e. Thanom behseh lhon ama hetpi lhon, ana kikai masa lhon tai. Tun Pathen koma taopehna inei ding u ahi jeh chun, kei lama chun pang o. Laman kia ngal lhon nang. Dilsu lhon nang, nang kia ngal lhon nang. Dilsu lhon nang. Ka dilsu nang. Chitu lhon o. Pathen koma taopehna, vangthumpehna nei inge kate. Ka Pau Pathen, Eden hona ka pu Adam le Evi kichenna kin nangman nana bol a, nana kichensah, nana janggop chu. Tunin asun apah keiho jouse jong ka khang sung uva, leiset kichai kah a, numei le pasal nana sem, kingailu ding le kicheng ding le, cha le nao hing ding le, chuteng le kiangatna, kilungsetna tongkhom a, insung, houbung sunga nangma gam natongkhom dingin, ka naoteni Thangneo ahin, Kikim ahiuvin, amani jong tuni hin nangma ang le mipi anga tahsan umtah in, hiche kichenna thengtah nangman nana semdoh kichenna ahin, kicheng ding nakinoptona lhon toh kilhonin, tunin kichenna kin ho kahin bol uvin, Pakai, hiche kichenna hi Kana khoa mopui golvah nangman nakipapi banga, tunin athah beh a nangman hiche kichenna kin eihetpi uva, neikipapi uva, phatthei boh din nakom kataovin ahi. Tuni hin Pakai Pathen, naoteni hi mihing kahiuvin, dammo thei, hahsa thei, khat le khat jong dammo thei, boi thei ahiuve. Hijongle tunia hi akitepnau banga hi nangma min jal a thi channa dinga pangkhom thei ding le, houbung ahilouva le insung nom, nangma lenggam natongdoh ding le semdoh dinga, nangman phatthei boh a damna pe din kataopeh na ahi. Nangman phatthei nabohsa, nupa kicheng chu cha le nao hing dinga neikoi u ahi jeh chun, amani jong chapa phapha, chanu phapha, He Pa, nanga kona phatthei bohna hung chan lhonna dingin, tunin athah beh in ama dingin kataopeh kit in ahi. He Pa, damtheina pen lam vannoi leiset boina lah a hi, amani jong khat le khat na dinga kichingtup a, kingailu a, ahinkho lhum kei lhon a, thina tilouvin, imacha khen lou dingin, tuni akitepnau nangman molso peh in nang phatthei boh in tin kataopeh kit in ahi. Ka phat jouseu neijosah uva, kichenna kin ho loupi tah a nangma thupeh dungjuiya, kichenna kin ho chai thei a kaum jal uvin namin kathangvah in ahi. Hetpina phutjem ho kibupeh in, chuteng le hetpina certificate ho jong ahin choi jing lhon in, hiche dungjuiya hi ahinkhom lhon seh ahi. Nanga kona insung mite, chuteng le ahin dalhah Kikim jong a insung mite ho jouse, amani kichen jal a hi kingailutna le kilungsetna apuna phatthei, amun amun a chan theina diuvin kaga taopeh in ahi. Loupina jouse nangma changin, bolkhel tohkhel um le neingaidam uvin, ima jouse nangma min loupina joh hen tin, Pakai Jesu Christa mina nakoma kahin taopeh ahi. Amen. Tuhin boilai ahi jeh chun, nidang hile, vahchoi lai jong khanglai hon chothe thu asah ding u ahin. Tulai hin ahithei tapon, hijongle, Lasa ding um le la hin ten um talou jongle, khanglai te kahepoi, houbung mite ho, garland ding pah vui ham kahepoi, thil bolpeh nom nam uva le, phat ga hong ing kate. Khanglai ho jouse khel a khansah ding hin tin. Chung Pathen janggop ihi ti la chun sang e. O chun le jong ei lunglai a kavop jing. Lop ni le dan ni kho a mil jou lou. Na laigil ga keima chung Pathen malsomnan tuni. Sana khanglhang golang koi ding kahi ta. houbung a kona, chuteng le insung mite kikim nungjuiya hung ho jouse Pathen loupina din eiga dinpeh tem vo. Kipa um lheh jenge. Pathen phattheina boh hen lang. Ale, tou vo le. Akhoneite atilou, ahung dang, adang sese. Hiche Molop kin a hung ho jouse, mun chom chom a kona hung ho jouse ga ding teu te. Ijat ni hung doh uvem. Kipa um e. Akhoneite vang kidinsah jongle, akhoneite dinsah da tau te, amaho hi. Kakipah in, hichan chu kei phat hin tin, tun iphat u kichenna kin ichai thei jeh uva, Pathen koma kipa thuseina, Upa Thenlun, Ningthi Area AWC Chairman pan, Vice Chairman pan Pathen koma taona khat kipa thuseina hung neipeh leu phante. Pathen henga taona hin mang jing kate. Kakipah uve Pathen, tuni nikho, gal le tol jeh in muntina boina hahsatna um jing jongle, tuni ka program u, moulopna program ho, nalhachapu Pastor pa namanchah a boina imacha umlou beh a, chaithei neikoi tah jal namin theng thangvahna koma kipa thu kahin lhut in ahi. Program abanchal lhan lai ding kahiuvin, ka program uva nangma hung jauvin lang, kabol ho jouse nangma loupina ahi a, tunia kicheng tenin jong tahsa lhagao hamphatna tamtah achan theina dingin, kamaban program u jong nangin neiumpi jing diuvin, kichenna program nalhachapa kona chai aum tah jeh a namin thangvah a Pakai Jesu mina nakoma kipa thu kahin lhut ahi. Amen. Pu Kondak in program dungjuiyin eipui uvin tin, aman nu pha pha le eikikhensah diu ahitai. Pathen loupina din chibai hin bol ing kate. Program anina ti ding ham, second session na kipan hitiuvin. Innei langte a phat in insung mipa upa henga lemna thu sei dingin phat ana peute. Kipa um lheh jengin, ginchat phah louhel, kinep phah louhel, Pathen koma ngaichat ana kithum jing, ana kilhut jing a, tuni nikhoa chate ni kingailutna le kilungsetna khaogui ana kijan jing chu, tunia pumkhatna hina program hina pa chu ana kigongin, lhinglel tah mai le lhasam tah mai hijongle, houbung in ana kigong hi Pathen lungsetnan Pathen in eilolhinpi uvin, tuni dan tah in amun le amol te ho ilhung thei uvin, chuteng le kichenna kintheng loupi tah mai jong i pastor pauvin eimanpi jou tan, kipa mama jengin, masapen in kinthempupa hitobang tohgon ana kigong, ana kingaichatna dungjuiya, akin loupi tah eisubulhitpi, eisuchaipeh tah jeh in, ama chunga Pakai minin kipa thu kaga phon masapen hihen lang. Abanin, phat pha le phat loupi tah mai le phat kipa um tah mai tuni nikhoa kin gong ana kigong ho hi mihem in ana kimu phalou nikho ana hin, Pathen lungsetna jal a, Pathen in eipui lhung uva, hitobang program kigong jong hi Pathen in eivangboh le eimalsompi jal uvin, hichan gei eipui lhung tauvin, Pathen koma kipa thu isei uvin, Pathen thangvahna kahin pe kit in ahi. Tuni hin, kipa um kasa lheh jengin, ipi jeh ham itile hitobang imacha bol joulou, toh joulou, ahiloule dei banga jong kigong joulou. Ahivanga, ana kigon dungjuiyin, insung mite ho hin, card jong ana kisu jou pon, hung khom mi themcha khat ni jeng jongle, tin, ganchai ma jong ana bol uvin, ana kibol in. Chuteng le, hiche tobanga thil kigong kichenna kin theng loupi tah mai, naote ni chungchanga card kibol jou hi jeng jongle, sopi u le nao dol, pi le pu dol, ahiloule cha le nao dol, tu le cha dol, kama ana kigonga, ana kikouva, ana kihetsah ho hi Pathen lungsetna jal in ngailutna neitah mai in nei hung kalsonpeh uvin, tunin hiche lai kichenna loupi tah nei hung oppeh thei jal uvin, kakipah mama jeng uvin. Chuteng le khojet khovei, khosa kholang te ho jong tomngai tah mai in, toh le tham ding jat chom chom na in dalhah uva, chulai keiho kin na nei hung kithopiu, nei hung om u, nei hung kithopiu ho hi kangaito ahile, kakipah mama jeng uvin. Nei ngailutnau asangin, nei lungsetnau asange ti hi kamu uvin ahile, nachung cheh uva ahung khom ho mipi ho jouse, Pathen in phattheina boh hen lang, vangboh malsomna, nami ngailutnau le nami lungsetnau vangbohna malsomna joh in phungvuhna, phattheibohna nape jou hen lang. Hiche bana chun hitobang tohgon ana kigong ahin, houbung khosung jong hi mi lhomcha ana kihin, houbung neocha jong ana kihin, kimanchah ding, kimangcha ding, atong ding, atham ding, khanglai lam jong hi lhasam mama jeng, houbung lam jong lhasam mama jeng ana kihin. Hichun, in nei lamte hon, houbung lam hihen lang, khanglai lam hihen lang hite jeng jongle, kithopina chana, eikithopi dingun tepna le ngehna ho ana kinei in, hiche toh kilhon a chun, houbung lamin jong toh thei chan eitohpi uvin, bol thei chan eibolpi uvin. Khosung mite hon jong bol thei chan, toh thei chan eitohpi uvin. Chuban chun adeh deh in, khanglai lamte ho jong hi ana kisuboi mama jengin, khanglai um sunsun in, nasatah mai in eiboipi uvin, eikithopi uvin ahile, tuni kin gon hi, houin lam program hi navah tah maiya itounau hihen lang, ipi ipi jeng jongle, hitia chu navah tah a toh thei in aumin ahile, khosung khanglai ho chunga jong Pakai minin kakipanau kahin phong uvin, Pathen phattheibohna hung chang uvin lang. Hiche bana chun tuni kin gon hi kangaito ahile, kipah umna tah khat kanei kagel chu, pute ho lamin eilungsetnau ho hi, Tuibong lama pute ho, Mary pate insung mite ho hin eingailu mama jeng, eilungset mama jeng uvin. Eilungsetnau khat chu, tuni kichenna program kin theng, kin gon ni kigong hi, alhana kitep nikho a chu ana kigong ahin, lhana ding inkon mi, moulangte ho, pute ho hin chanu lhana loupi tah maiya nilhum geiya aman diu ti chu amaho lungtup ana hin. Hitichun kana kiphatsah uvin. Ahivanga chu, hichea hin insung lam ho hi ahung kihou kit uvin. Ahi ahile, ahung kihounauva chun hitobang gal le tol lam jong ahin, boilai jong ahin, nikho tamtah sulut sangin, nikhat in chaidoh ute ti hi insung mipa lam hiloule, tu le be lamin ana phut mama jeng diun katahsan in, kakihounau, ahilou kivailhahna, kiphatsahna pa chu sanga chun nikhat a chaidoh ding ahin gong uvin. Hiche jal a chun Pu Lamte, pute ho, Tuibong lama Mary pate ho, ka pute ho ti tauvinge. Pute ho in, keiho deidan pa chu nei chepi jouvin, phunnoina jong nei nei pouvin, ka peu le ka peu, ka thu thu a jong nei tipeh pouvin. Keiho thu thu a nei hung nunpeh jiuva. Ni ni program toh gon kigong hi, nikhat a chai thei a hung mai ti jeh hin, pute ngailutna jal ahi ti kahet jal in, insung mi lamdol in, insung mite ho in, insung mi thalheng in, pute ho jouse chunga Pakai min in kipa thu kaga phong kit e. Hiche bana chun, tulai hi gal le tol lai ahi jeh hin, akin kin a natoh doh kiti pa hi idoi cheh uvin. Abailam lama ikichen pouva ahile, ikichenna hun sot tah iman ahi jongle imacha phachom ahi deh pon. Aloupi pen chu kin thempu pa, Pathen thempu in mipi le Pathen hetpi a janggopna le kikhutsuina abolsah hi aloupi pen le athupi pen tin kagel in. Hiche chu in bol jou ahile, akichai jeng ahi, ti pa jong chu kaga sei nom in. Hijo chu igel cheh uvin, phat sot tah ahilou le phat tampi ga suhlut sanga bailam a iga chaidoh u chu apha mama jeng, kipa um e, ti pa chu hijeh hin pute lama kona kipa thu kaga sei kit hihen lang. Hiche bana chun tuni insung lam dol a themcha khat houlimna ga nei inge katin. Sei lampang hi kathem mo behseh jeng in, houlim hi kathem hih beh in, hijeng jongle sei ding hi kalungthim got tah in sei thei leng kanom mama jeng in kasei thei pon. Hijeng jongle thei khamkham in kipa thu seina kaga mang nom in. Tuni nikho a amasa in Thangneo le Mary hi kingailutna lentah sangtah ana nei u ahi ti hi mudoh in aum in, akimudoh in. Ipi jeh inem itile, kilungsetna chun ijakai abol thei e ti hi kamu in. Tuni hin amani kichenna chungchang a hin kipa um kasahpi uvin, chuteng le insung lam jong hi hahsa mama jeng kahi uvin. Hitobang nikho kigong le hitobang phat kigong ho hi kimun tin kimang thei dem ti pa jong hi lungkhamna ana kidim ahin. Ajeh chu insung lam keiho lam hi mi lhasam tah mai, mi hisel lou tah mai kana hiuvin. Hichun, hitobang tohgon jong hi insunga hi Thangneo ahilou le Malsom ti tang katin, Malsom te insunga hi ana um khalou ahin. Tu hi apatna jong ahung ahin. Hichun masang didi a jong chun anu ahin, anu Koutingleng hi dammo mama jeng a chunga dammona nasatah mai ana um in, ana nei in. Hitobang nikho, hitobang phat jong hi munte ti jong hi kinem lou maithei ahi. Koima pouvin jong kikineppi behseh lou ahi. Ama jong hing dinga jong ana kiginchat louna jong hi ana um ji ahi. Ahivang a la Pathen minin taona ana kineipi jingin, houbung mite hon jong nasatah mai in kadel jui jiuvin. A in a maicham ho kasempi uvin, chuteng le houbung a jong taonan kakop jingin, chuho jal a jong chun tuni chan phagei in ahung dam lele in ahile, hitobang kin theng loupi tah chate chunga thil kigong hi amu phat ahile, Pathen lungsetna kachan jeh u ti kahen, Pathen koma kipa thu kaga phon kit ahi e. Chubana chun, hiche ama mai hilou, a upa Malsom jong hi kaga ngaito ahile, dammo mama jeng, Anu chan lhon a hitobanga igenthei tah a hinkho ana mang lhon ahin. Malsom jong, a upa jong hi, hitobang nikho hi chang intin, mang inte ti jong hi kinem lou maithei ahi. Pathen phatsah in amu thei gel lhon in ahile, kipa um kasa mama jingin ahi. Hijeh chun Pathen phattheiboh jal ahi ti hi seilou thei ahilou jeh in kaga seidoh ahi. Hiche bana chun kaga seinom kit khat chu, tunia kicheng te ho hi kigom, Pathen angsunga kikhutsui te, golvah loupi tah ibol te ho, ibol u mi atou ho hi, Thangneo le Mary jal a hi, amani keuseh lou mi li ahi lhonin, ahiuvin. Amaho hi kaga seidoh nom tah chu, ahe jong um maithei, ahelou jong um maithei nahiuvin. Kaga seinom khat chu, tunia kicheng te ho hi koimacha umlouve, keiho insung mama ahiuvin. Hiche hitobang kichenna neiya hitobang dinmuna ana ding kha ho hi ken jong kamu kha pon. Nangho jong namu kha diuvin katahsan behseh pon. Lasapa jong chu keiho insung mama ahin. Mary hi keiho in, kei chanu jong Mary khat ana umin. Tunia Mary bang bang hi hi jeng ahi. Kikoi khom in la kikhen umlou ahi. Ama hi tunin aum thei pon. Delhi lama aumin. Tunin um thei in la kidin khom sa lim kila le kanop. Aum thei pon ahile. Hiche chu neocha kaga seidoh nom ahin. Atoupinu jong hi kei chanu anina khat ahi kit in, kingailutna, kilungsetna, a school kai lai uva, ti ding ham, ana kivop lai uva, ana kigol mama, kigol ngai mama jeng ana hi jeh uva chu, tunia mounu jong hin kei chanu nu khel khel hi, keiho insung khel khel hi ahin hol kit in, ahin temin. Ka chanu nu hin, palainu hin, itin kisut lhon iti vanga chun akisut lha jou pon ahile. Mary nu le pan jong adeisah uvin, chuteng le insung mite hon jong adeisah uvin ahile. Mo deisahna jal a chu Pathen phatsah tante tia chu, tua kei chanu Nenei Hattheinei ahi. Apalainu hi ama hi, apalai in ahung pang tan, atoupi in ahung pang tan ahi. Hiche ban chun Thangneo, chapa Thangneo toupi jong hi koima dang hi kit lou, ka upa chapa athumna hi kit ahi. Ana hi kit in, keiho insung mama hi soh kei kahiuvin. Jouva lasapa jong chu hi kit nalai. Chu kangaito le, keiho insung jousen tuni kichenna kin gon ho hi ka u dan u hile kilom hi naumin. Lamkhat a chun kipa um kasan, lamkhat a chun ivetna hile, ipi ti ding ham, kiphat lam um jong kasa in. Ipi le, ima jouse chu Pathen thilgon ahin, tin lai la tau itiuvin. Pathen in eigonpeh uva, eipui lhung jeh uva, hitobang lhung thei ahin. Chubana chun, Thangneo chanchin hi themkhat gasei inge katin, phat chaina dingin. Thangneo hi, khosung mite, houbung mite, nute ho taona ga jong ahi ti ka phong nom in ahi, ka phongdoh nom in ahi. Hiche lai houbung sunga hin, houbung tohgon dung, tohgon a chun ipi ham, crusade camp, iti dam, revival ti dam, program ho hi phat khat phat khat le ana kigong jin, hiche a chun Thangneo jong hi masanga gollhang lai hin, agollhang tildoh lai a chun, tahsa nopchenna lama jong ana che khel deh chen in. Hiche chu ahin dalha in. Hiche toh program ho, crusade, camp ho lah a chun ahung jaovin ahile, lhagao a pengthahna, lhagao a kihetdoh thahna hon nei in. Nute hon kana taopeh nau, kana tao nau, houbung sunga, khosunga hi, ipi ti dia, Bible jil khat beh, ahilou le, ichan ham khat hung um thei doh, umdoh theina ding kiti pa hi. Kana tao nau, nute taona thupi pen ahi. Alha se, alha tom ni che se le, ana tao nau khat na, ana min pha jing u ahin. Hiche jal jong chu in tin Thangneo hin. a hinkho hung kikhel a pat ahin, Pathen ahin mu a pat ahin, Bible jil ding, ti pa hi ahin lungtum in ahile, keiho insunga dinga jong Bible jil umlou lai kahiuvin, ama hin Bible jil ahung lungtum in ahile, kakipapi mama jengin, keiho insunga hi ucha li kahiuvin, ka ucha li sung uva hi pasal ijat ham kanei u ahin. Bible jil khat hi um thei leu, khat beh um thei leu hen ti pa kana lungtum mama jeng ahin. Ken jong cha hi chapa thum kanei in, khat beh hi Bible jil in kisol doh hen lang tile phat khat phat khat in kana jol in ahile kajol doh jou lou ana hi in. Da um kasa mama jengin, kei chate mi ni in pasal aji le cha nei uvin, tui aneo pen pa, aneo pen pa jong khu, ahipoi boi, nang beh hi Bible jil lam in kipen lang, lhagao lam kipen, khat in lang, Bible jil hi ngaito in kati le, ada kon hel nalai in, tabanga chu kasol doh jou lou ahin. Tun tuni hin, chapa Thangneo hi, ama le ama kilunggel lhahna jong hin tin, Bible jil ding ahin lungtum in, ajil lai a jong hi genthei mama jeng ahi ti hi kasei doh nom in. Insung mite hon jong kapanpi jou nau umlou, katoh jou nau jong umlou ahi. Ama le ama hi ahung kitilkhou in, ahung kigimbol in, aumna lama sum le pai hol thei theina, ahilou le mu thei theina ho hi, hin kihol kom kom in hahsa tah mai in ahin jil in tunin, tuhin MTh chan ahin chai in ahile, achai chai a hi ji anei ahin. Hiche kagel a ahile kakipapi na mama jeng khat chu ahin ahi, ti chu kaga phon, kaphondoh ahin lang. Hichun, ajil lai a jong hin, jou a kaga sei anu jong hi genthei tah mai hi, che da jeng in, bol da jeng in, gim tah mai a natna len tah mai anei jeh a chu, ana, aja da hel khom in, ahin lama chun Pathen in alampi ngaito nante, kache ding ahi, ana dam in ti, adalhah jeng jeh hi, hibanga chu, anu jong ana dam in, aman jong atoh ahin chai in, tuni hin loupi tah mai in, Pathen min le houbung mipite angsunga, Pathen houdan thenga, jinei chan, jinei thei in, Pathen in ahin puilhung peh tah jeh in jong kakipapi mama jeng in, achung kipa thu kaga sei hihen lang. Hichan chu kaga sei hihen lang, seikhel, kan sei tam jep jel tan, sei tam leng boi ding kahi in jeh a chu, kaseikhel, kasei val um ahi jongle, Pakai min in kingaidam hitiuvin, seikha ho Pathen phattheiboh peh jo tauhen, chan chu hitan hin. Vahchoi la ana ngailha hitiuvin, Golhang Goulal a kol in la khat ana ngailha hitiuvin. Um am, ama hung kisah jing sungin, program hi phat ong kipe lou ahin. Akhot tena ahile, Golhang Goulal in la asah sunga thilpeh pe nom ho jouse jong eipeh thei u ahi. Houbung te phat hin tin, chujou teng le pute phat hung ding ahi. Houbung te phat na phat ilah peh diu, Pu Thonghen, ME Chairman, phat peh te. Ka kipah nau jal in chibai salam ka pe uvin ahi. Kei jong atum beh in ka kipah e. Ahinla tuni hin hiche lai mun a hi ading ding dol jong chu kihi behseh deh lou e. Ahinla ajo a hung ding upa pu chu chanmun ka hao beh e tin. Ein selhah khum jeh a chu houbung thakhel a hung ding a kahin. Tuni hin Thangneo chunga hin seinom tampi chu aum e. Hijongle la, seiseng pou hitin, ama chunga thilpha bol akinom in, lungdei bangin thilpha akibol jou pon houbung in jong. Chuteng le, ijakai hi apha ding akihen, pasal khat pan, khankho hi ijui le, inchen ama tha e ati le. Tunia khankho kajui gon u le, houbung kalhahsap lo ji, hijeh a chu tunia hi deibang tah a ima kabol thei lou diu ahin. Thangneo in jong nommo ana sah dan tin, ahinla houbung kilolna kana nei u. Hiche houbung kilolna pen thu chu akipatdoh masangin, tunia kicheng teni houbung minin tilkhouna ti tobang chomcha khat cha kaga seidoh nom umin. Chuteng le khonung chana akichin diuvin thuba thupeh kaga peh nom khat aumin e. Mi tamtah hi kilungset kideito jeh in houbung thu ahin pan ana lakhom ji nauve. Ahinla ajona lang chu zero suh atam jin. Tunia hin kakinep keu Thangneo vang hi, hiti chu hidingin jong katahsan pon. Chuteng le ngailut tah a hin jon chanu Mary jong hi, hitobang lunggel nei ding jong katahsan pon. Ahinla nachin diu le najui diuva kadei chu tuni nikho a nakitep nau le mipi anga, pastor pa anga seh hilouvin, chung Pathen amu jing jeng le phat jouse mun ong lai neilouva, hechen pa Pathen anga kitep nahi jeh uvin, lunghan ni bei ponte, lhaset ni bei ponte, na inneipu kahepoi, natehpi kahepoi, nasopite kahepoi, nalungkim nabang tah a hin bol joulou, hin sei joulou, hin tong joulou jong um ding ahi. Hichea chun lhasetna hitalouvin, namopohna chu tuni hin abul napat ding chu Pakai jal a ti hi nahung kalsonna ahi natoh lhonin, Mary in jong khivui on ki-on lang, ahahsat ni, anop ni, aboncha hi Pakai jal ahi ti hi nakichin din kadeiyin, Thangneo in jong tunin nalungset tah, nangailut tah, inchen sempi dia nahin kikoulut, nahin kipuilut. Hiche Mary hi tunia Pakai angsunga nakitep nau hi asoh soh soh tante tia paltan ding vang lunggel in hin neilou dingin houbung thakhel in kahin tem nom uve ti hi kaga seidoh thei hen lang. Chubana tuni hin program hi ninglhing tah man thei le akhanglai chanpi ho jong hin seinom, bolnom tamtah jong nei ding katahsan in. Ahijong chule ahithei lou jeh in phat kinong ahin. Tunin kabol thei sun u houbung in Thangneo a ding khel hilouvin, kin nei joute a dingin houbung in kilolna kana nei u chu. Tunin Thangneo vin insunga dinga houdan theng ana tupna jal a lolhin theina ana semdoh thei tu ahinga anu le asopipa, aupa jal in hitobang kin hi tohdoh thei ahina toh lhonin kipapina jal in amahon aman thei thei a ana man dingin tunin anu ngailut tah in houbung in kithopina Neokhat kibolpeh nom ahi jeh chun hiche hi hung kisan dingin Pakai minin kahin teme. Chubana hin Mission Department ana kikou masa kit intin, department sunga koi tobang thilpeh hin pe thei ding um a le hung uhen lang, hiche chu hung pedoh jeng leu pantin, aban kit na din women te hung kigong uvin lang, tengle youth te, hicheng chu hijeng intin, houbung thakhel a kahung dinna a kasei, hichan chu hitante, amahon atoh ding dol hung kitoh tauvin, conduct khut kape kit tai. Kipa umin, houbung te phat hichan chu hung hintin, abana hi ajo asei ma bangin, pute phat hung hiding ahin, puten phat hung kilah intin, pute phat akichai tengle, pute mounu insung mite phat aman nom khah uleh phat ana kiging dingin ihetsah in, tuhin pute phat gapeu te. Pathen kathangvah in ahi e. Tuni nikho a hi, kei jong hi pute lah a aneo pen kahin, ka upau, ka u hi um ahin, ama hi aumna mun chom a umna gamlhat jeh in, gal le tol hijeh chun che le vale hahsa in, phone a kakihou mat uvin, pute kin chu nang nana lut e tia chu kei chapang cha hijongleng, hiche lai phat mun chu lo dinga kahung kalson jeng ahin, kei jong mun chom a mi khut noiya um kahi chun imacha dei bangin kimang thei pon, tuna chu alou thei lou hitia hung kalsong a hung potdoh jeng kahin, apute lah a aneo pen kahi ti chu masapen a mipi ho hetna kahin phon intin, kei hi mi lah a thu sei khalou, mi lah a houlim khalou kahin, aitah pat a, insunga aneo kahi chun pa um nalai hijeh chun kihouna hon lang ipi jongle, hichea hin houlimna kiti ho hi paten kinganse se jing le, mi lah a houlim kiti mong mong hi kei kahina jong hipon, mi lah a houlim sanga chu thil natoh agigih toh hi kei hina ahi na. Mi lah a houlim khalou kahi jeh chun tuni jong thu tam sei pong katin, tute ho, tuni nikho a dan thenga, Pathen dan thenga, kichenna theng ho nei thei jeh uvin, keima napu pau in, nachung uva kipa thu kasei in, Pathen in phatthei naboh uvin tin, dam uvin natin, kasei ma bang chu thusei theilou kahi chun na, thu jong ha sei pong katin, pute aum e, pute kahung ve ti chu kahin sei chu jeng intin, hiche puten kabol thei sun u, api toh kahung u ahi jeh chun, api in thil ho chu hin choi in lang, ti kahin pe uva ahile, kape chai uva ahile, pute phat chu hi kichai jeng ding ahitai. Abana nache hitiuvin, tuhin Village Authority ho phat ahin, Pu Khuptinlal, Chief of New Ningthiching phat ana peutin. Chujou teng hile AWC te phat chomkhat mang dingin phat gapeute, tun Pu Khuptinlal phat napeute. Amasan, Pa Pathen ahin, gollhang Thangneo ahin, nungah Mary ahin. Aban jong kit a chun, tunia minister a eipanpi tengle, mou nungsangte, anu le apa ahin jui ho. Tengle khosunga nungah gollhang ho, khomipi ho, keng le kanga hung sopi u le nao, ja um tahtah jeng mai sopi. Tengle Khosabung Defence Committee, KADC member ho, masan kajana salam kahin bol in ahi. Tuni hin seinom tamtah kanein, hina jeng jongle kadei bangin phat hi kaman theilou ding ahin, tengle conductor lang ho jong hi iga ve dai le, itile seijou doh ti hi nagel mai thei uve. Nungah gollhang ho chu ho ho nom jep ahiuvin, kaga ti thu hi. Inui lounau jong asot tan, ipi ham khat kaga jep nomin. Nungah Mary hi a-in uva kholai leng in khatvei kachen. Chuni chun hoi kasa in, tunin ahoi jep e. Ale, a-in kote hin, cha cha sei ta de, akipuh kit jong, chevang chu ithei taponte. Ti chu kaga kham nom ahi. Tuni hin kei jong kakipah mama jengin, khovang phatah kahi ti pa hi Pathen min loupina dingin kaga seinom in ahi. Mary anu le apate chu Churachandpur a cheng jouvin, cha umse hi Churachandpur a kacheng lut thei pouvin, leiset hahsatna le gentheina jalin jeh in, hijeh chun town sung le village chu akikhe mama jeng e ti pa chu seilouvin jong namuvin, tuni hin khovang pha kahiuve ti, haosa vangpha kahi ti kaga seidoh nomin. Mary nu le pa jong avang aphai, chol vang chu chol jep diu ahi. Doctor kichu hi maimai ahipoi. Kahet louva, kachot kha louva, themchat kahet nom ahi. Ahahsai. Selection mu jong chu bailou ahi. Akichu sunga chu sum ijat aseng diu ti vang chu kahepoi. Chu chu nu le pate ponthona le ama ponthona jal ahi. Tengle MTS mo. MTS kiti jong hi mineral in ga jo jeng chi ahipoi. Bailam lou ahi. Doctor jong ahahsa in, MTS ahahsa. Akum ngai hi, akum kalval asunga chu ipi um ham tile, kamkei nou khat ana lum ji hi. Chulai kah chu hahsa thou hi. Chujeh chun keiho kho hi nei le lam a jong golpha jou jong kaum pouvin, hina jeng jongle gollhang Thangneo in Pathen min loupina dinga kal ahin seh a, Pathen mangcha koma ahin seh a le chan chu hung kichuh jou ahi ti pa chu kaga seinom in, MTS chu kakho uva um hih laiyin, doctor jong kanei hih lai uve. Doctor chu kanom cheh nauve. Hijongle kanei jou pouve. Kanei pouve tuni. Tuni hin ahile Mary anu le apa jal le Pathen hatna jal in Mary doctor kanei u ahitan, tunia kona hi doctor nu chenna haosapu chu kahi ding tai. Loupi kasa in, kipa jong um kasa e. Tengle, chulai khosung le vengsung hi, hilanga kahung jin u chun achomlam tah kahin bol got jeng ahitai. Chua, Churachandpur a in a kahung kholai len u chun, nu le pa te ho hung houlimna chun chulai dong hi vallutna hoi dingin jong angaito nau hi um behseh lom, tijat um jing jeng dia gel lom ti pa hi kalunggel a ahung kondoh in. Chuche chu ahipoi, kicha hih uvin, kamounu jong kiphatecha Pathen hatna jal kahuhbit diu ve. Ima ti ponte, lungjing hih uvin. Ahung kon uva le, chulai nunga hi Pathen loupina dingin pasal tamtah um nalai hi. Hung jong hung ngam lou diu ve, kabolchah jeng diu ve kilom chu. Ti pa. Kaga sei nom in. Ajeh chu, hilanga kon phajang a hung le ta ga welcome mu diu ve. Chu kichat umlou ahi. Hiche kalval a chu Pathen in kakom uva hi. Tua Emmanuel vansolchah chu keiho koma um ahi. Kati nom ahi. Chulai a hi hapta khat kakikah u jongle feet 1 jong kanungchon lou lai ahi. Ajeh chu ipi ham tile, Khousabung KADC panhatna le chulai area kikop khomna chun Pathen hatna in kilungtoh tah in kal kasep uvin, imacha kakicha chom pouve. Tuni gei hin jong Pathen in loupina chang jo hen lang, chu chunga chun. Hichun Mary le Thangneo khat chu Pathen in aphatsah le a training chu hung jou panpan ahin, keiho gollhang pa hi imacha atong man naipoi. Imacha jong ahol man poi. Pathen thu lama jong ama hin in lamkai intin, in puiho intin, tu sanga hoi jo le pha jo hi kahung hat jo mai thei uhi ti pa chu kinepna lentah kanei in. Tengle khosung le veng sunga keiho hi dammo hi sel lou kahiuvin, ka doctor nun eijen nante ti pa hi kakinepna. Tunin kakiletsah mama hi. Churachandpur a doctor jingkah khovah masanga in del le, hilanga khu iga tou tengle, sun lang le eivet bou. Che jong chu aphat mo le eivet lou na, jing le hung tou eite dalha hi. Tua vang doctor kane, ka doctor nu chu kati a le, boi ding ma. Kakiletsah pi hi, ti pa chu kaga sei nom in. Tengle amani jong, chulai khoneo cha hi jongle, eini ijao jou lou ahile, chulai khosung le veng sung hi khantou louna hung um khante, chulai isem phat ding ti pa jong hi alung u hin, ahin gel diu chu katahsan in, kakinepna sangtah kahin sei nom in ahi, kaga sei be in ahi. Tengle, tuni hin, tunung tuban a hung khangdong ding ho, hung khanglen ding ho jong hi, tabang a hi, i um cheh diuvin, gollhang nungah ho, kahin tem nom in ahi. Themcha khat insung lam chanchin jong kasei nom in jongle, insung pa in asei tan, insung pa chu nommo kasa thim e ho ti. Nommo sa hih un. Nangho insung hi Pathen in navil nalai uhi ti pa hi nakigel jo diuvin kadei in. Ajeh chu, chulai khosung neocha hi jongle, napan dan u le nachon dan ho hi ivet a ahile, keiho adang ho hin kahin phah lou uhi ti jong chu kaga sei nom in ahi. Themna lam ahi jongle, doctor nei lam ahi jong nangho first nei uve. Chulai khosunga dingin doctor inei u ahitai, nangho jat u vang. Chuchu kasei nom in ahi. Ajeh chu ipi ham itile, nang jong kei jong doctor khat cha kichu jou pouve. Chua ahung kon don a foundation chu anu le pa, Mary nu le pa hin, Pathen in tunung tuban jongle cha dang dang ho jong phattheiboh intin, hitobang in cha hin pen tin, genthei hahsa te, kho le veng in, insunga missionary natong dingin hin sol be hen ti pa chu Pathen koma kaga thum kit in ahi. Hijeh chun, tuni hin haosapu khat hina in, ima jong kadei bangin jong kana kigong thei poi, kei jong kadammo jeh in, jan a jong chu hung ding dol chu ahin, kahung jou poi, kanu kahin sol in, hijeh chun imacha jong lunggel jong kanei jou poi tulai. Hichu iham tia ikhat ho chu pam langa jong numei ho chun ana kingaito in, kei chu, hiti chun, ta chu kaga sei jeng in mi bangin chu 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 ti ding jong tunin kana kigon lou jeh in. Hijeh chun imalam jouse, asetna lamin la poi tin, khosung nu le pa te ho, cha le nao te ho jouse aphatna ding gel cheh tin, i khosung le veng sung u, tua hi doctor jong inei u ta, MTS jong inei u ta, i het lou i ngaichat ho i doh thei. Ti jong chu ga sei nom kit in, hijeh chun lekha themna lam hijongle amaho ucha pha i um pouve. Amaho ucha chu MA achai uvin, PhD jong abol tauve. Adang in ibol thei pouve. Chuchu hile, amaho hin, amaho hi phatecha pan ala uva ahile, khosung ikhantou diu ti pa chu themcha khat a kaga sei nom in, apau, insung pa chu akisung lel thim thim chu ho chu bol lou ding ahi ti pa jong chu kaga sei be nom kit in e. Pathen vangbohna ichan u ahi ti pa hi tunin kaga sei be nom in. Tengle ijou a kasei ma bang chun nungah gollhang ho, tunung tuban le amaho banga hi um a, tu sanga hoijo le phajo a khangtou jo dingin nalunggel u le nangaitona Pathen koma ana kipe un lang, ana thum un lang, nu le pa te jong thum itiuvin, chuho jouse chu tunung tuban le Pa Pathen in ikhou le iveng u phatthei eiboh tahen ti pa chu kathuchaina jeng ta, kakipah e. Phat pha mantam tah eipeu Pau Pathen thangvah in um lang. Tuni hi din ding le din lou ding kasat kah in kaboi mama in. Ajeh chu nidanga area sunga kichenna um ho toh kibang lou diuvin. Adang a chun, adang dang, thil chom hita le area department ho hi card ana kimu jin, chudungjui chun kigun thei dan dan in kipapina, vetsahna in thil neocha jong ana kibol jin. Hijongle tu chunga hin gal la tol jeh hiding ham, ahilouva ahile ipi jeh hiding ham, insung mite hon area lampang hi tepna ima akimu lou jeh in, masanga tobang in ima kigotna um thei pon ahile, langkhat a phamo kasa lheh jengin, hijongle din lou ding ham kati ahile, kakipana asan jeh in, chomcha kahung din got ahin, mipi maiya kichenna loupi tah boldoh theina dinga pan nahin lahna chung hon ahin, kakipah mama jengin, nangni jal in Pathen kathangvah in, pachatna sangtah jong kahin pe lhon in ahi. Chuteng le, hitobang chan geiya kicheng thei dinga hin sindoh alang alanga insung mite ho, Thangneo insung mite ho ahin, Mary insung mite ho ahin, insung mite ho hi, tunia mounu hi ken kana het khah lou hel, hoilang mi khat ham, Thangneo ji ding chu tia kana gel gel le, kahung lut nai le, kavet le insung mite ngen, inkote ngen ahung kiteng uvin ahile, kei chu kamit akou lap jengin, kei hilanga kaum jeh in hepha hih jongleng, insung mite, chanu, naonu ti ding ham, hitobanga dan thenga jinei thei a um hi, kakipapina avelin jong, area thalhenga kading kahina bana, insung mite khat hitobanga hung pan theina chunga hin, kakipana sang iti jong kaga phondoh ahi. Chule, tunia hin, Ningthi Chingkhu hi, Ningthi area dinga hin, akholen pen, a in tam pen, jong ahipon, hijongle, kakipana lentah khat chu, kin hi, hitobang kin ho, mou lhahna, numei lhahna kin ho, kichenna kin ho hi aum jing jengin, kakipapi lheh jengin, tuni nikho hin, khoneocha, Bethlehem Pakai Jesu pen laiya, Juda gama dinga khopi neopen nahipoi tia kisei dan hile, Ningthi Ching hi ami tam hihen lang a in tam beh hijongle, hitobanga Pathen min suhloupina dinga kin le program ho aum jing hi kangaito na hile, area dinga suhmil thei in kagel pon, area sunga dinga kipapi umtah khu le veng ahi ti jong tunin kaphongdoh in, houbung lamkai ho kapachan, akhosem akhoneite, haosa ho jong kapachan in, nachung uva kipa thu kahin phongdoh kit in ahi. Chuteng le, tunia hin, kangaito ahile, naote ni hi, Ningthi Chinga hi chedoh lou peh a na um um jeng hon ding ahi kiti le, dih thei lou dingin aumin, Ningthi Chinga um um jeng ding chu ihol uva ahile, natong ding, bal lei sem ding, be lei sem ding ho hol ngai ahin. Tunia hi, sopinu hi doctor khat ahi ti ihet uva ahile, jouvin haosapa kapa in, Lamka langa kiche ahile, anu kha pen akipang jin, tua vang khosunga hi kakivetsah diu ahitai tin kaga gel ahile, ahina dem ti hi kalungin kagel in. Lamka langa khu doctor a hung pang diu. Ningchi Chingte a chele nangho in nei, a khu nei nei, anu kha langa vet ding nahi ti la, na pan diu ham ti kagel ahin. Kasei khel u la hi jong hi mei thei ahin. Kipa umin, khosunga doctor khat hung um kiti vang thil maina hilou ahin. Nao Thangneo jong hi MTh jong jong sei ta in haosapu in, MTh khat kiti chu area dinga jong sumil thei talou, kithangat a um a um, area sunga dinga it um tah, mi poimo tah hung hi ahin. Mi meimei le tuna kadin lou got in thengsel a chu. Thangneo jong area sunga dinga kineppi um tah khat ahina jeh a hi area mina din lou ding kanom poi, chujeh chu kahung din ahin. Ahivang kati bang ken jong kagel khat chu amani area sung nadalhah hon lou ding, Ningthi Ching nadalhah hon lou ding e ti thei dingin vang kagel pon. Ahinla Pathen phasa a um thei hon le kipah utin. A um thei hon lou ahi jongle, Ningthi area kona hi Pathen natohna asang jo. Ahilou vale, nam a dinga asang jo tong dinga Pathen in phatthei eiboh hita ilah diu mai intin. Itiham khat na, Lamka lama um a, Ningthi area hung kivetsah um ahile, anu kha lang va ana koi hih uvin lang, khote ho jong hi anu kha lang ana koi, ama lang deuh in ana ve uvin ti chu kaseidoh nom ahin. Ningthi Ching hi ka otcha in, tua hi adang dang, ana ho hi hai tadi le, na hao vang hi, hoi tah tah nan kisem thei diu ahitai ti hi kagel in. Insunga mi upa Sosom jong hi, naopa jong hi, mi veise tah ahin. Area sunga jong amana kaman nom u, i kihoupi pou la, anat na ngen, adamlou na ngen asei jin. Ahoi lai lai semphat them phaten hin sempha uvin lang, manna dia tama tam ahin. Doctor khat insunga hung lut tah jeh le, khosunga hung lut tah jeh le, area sunga hung lut tah jeh in area mite jong kakipah uvin, kakineppi uvin. Tunia hin area minin pachatna sangtah le kipa thu kahin phong e. Ti chu hin thilpeh ima vang aumpon, mi ja seikhel seilam nei ngaidam uvin lang hichan chu kaphat hitan ti kakipah e. Tu haosapu hi ahana ahi. Abana ana che hitiuvin insung mite phat hiding ahin, chea hin ajo a Nu Nengpi Khousabung insung miten phat anei chai teng ule phat nan man thei hi. Tun insung mite phat nei peu te. Amasapen in, nikho pha, phat pha eimusah pa Pathen thangvahna kahin pe masapen in ahi. Tuni hin kakipah tah jeh in kei hi. Kakipah e ti kalval chu, kakipah val ding chun aban jong seibe ding jong kahe chom deh pon. Kakipah chu kakipah ahi jeng e. Ipi hile, tuchung kin a hi jouva ana kisei banga chu, card ana kisuh a, ana kihom thang le lou ahin. Card akisuh a, card akihom ahile, ama hi, ama chapa ahin, ahijat channa ahin, ti aumin. Chuchu amasan, mi jouse jong nalungthim diu jong katahsan in, ama hi a ijat channa hi de o, ti ho vel, ana ngaito jong nom ding in, mihem hi toh khom a, lunggel ngaitona hi jat jat hin aum ji ahin. Mi gel pha lou lou, ana kigel pha ji ahin. Keiho hi ucha mi nga kahiuvin, mi nga lah a pasal li kahiuvin. Pasal li ho lah, pasal li lah a chu Thangneo hi athum chan ahi. Kei noiya pa hile vangset ti ding ham, Pathen thilgon dungjui chu hitan tin, kum 2013 kum chun eina dalha tauvin. Tua hi thum ka um uvin, ama hi aneo pen pa chunga ti ding dan ahin. Tua hi amilai pen ti ding dan hung hi dan, pasal thum lah chu amilai ti ding dan ahitai. Amilai lah a hung chu, amilai ti lah a hung chu jinei nukhah pen jong ahitai ama hi. Anoiya pan jong ji anei tan, ken jong kanei tan, tua hi ama hi anei nukhah pen tai. Chule numei khat kahiuvin, pasal li kahiuve. Achunga pasal ni ka um uvin, anoiya, ama alaiya numei khat akijep in, pasal ni akijom kit uve. Ti chu, keiho ucha pen dol kahin seidoh masat ahi. Kakipah in, kei hi mi kiphalam se kahin, Thangneo in hitabang kin gon ding ahin nei ahin. Thubuh te ho ahin sei hin itabang mi ham, itabang dinmun ham ti, itabang te ham ti hi ka kidoh ahile, doctor ahi ti le kei hi ka ki-im dih jeng jin. Kei hi kiphalam se hin, ei chu ina mi kholai a hung jong le, ei chu kisel le le jeng hin, mi mai jong kive ngam lou ahin. Ipi le Pathen thilgon ahin, Pathen in keiho, Pathen hi keiho a ding ahin, apha dehset, mi jouse a din pha jongle, keiho insung a ding hin Pathen hi apha dehset na kiti hi, tuni hin kaphongdoh nom in ahi. Ajeh chu, phat chesa thil tampi chu kisei da, tin themkhat bol leng neocha kahi vai kapan eina dalha u ahin. Hitia hi hung kisin tou nu le pa, kapa neo, kapa lin te ho, kho le veng, haosa te ho ahin, minu, mipa, kapi, kapu, dol te ho, amaho khohsahna jal a hi, hichan gei hi hung lhung tou kahiuvin. Hichan gei ka, tua doctor khat jeh a mo va kanei thei nau jong hi, nanghon neidop them vang uva. Hichan gei lhung ka, nanghon eidom them lou hileu chun keiho hi angol a kava thai diu doctor jong, hoilam doctor kakimu diu ham. Nanghon neidop them uva, nangho semhatna, nangho panhatna, nataonau keuseh hilou a, nei le gou hen lang ipi hijongle, nei kithopi jal uva, hichan gei hi lhung thei kahiuve. Hichan gei a hi khang kikhelna ti taute. Doctor kiti chu keiho a dinga chu sophah muphah jong hilou ahi. Ilunga igel jongle kigel phalou ahi. Ahinla lunga gel phalou, gel phah jongle jan manga mat jongle, mat jong kimat khalou ahin, ahinla tunia ka insunga um thei tah jeh in, um thei tah jeh in, kei a dingin Pathen apha dehset keiho insunga ding katina chu hiche chu ahin ahi. Pathen in hita hen atile imacha ahimo umpoi ti hi tuni hin kichen tah in kamudoh dehset in ahile, Pathen chu avel vel in thangvahna kahin pen ahi. Tuni nikho a dinga, tuni nikho hin, kipa thuseina ho jong tampi ana inei jou tauvin, tuni nikho hin in nei insung langa konin themcha khat thilpeh neocha khat kaga boldoh nom u thil neo khat aumin. Hiche hi khatvei amasan hin bol masang katin. Hin bol masa ving katiuvin hiche hi Benu in hin bol tin tuni a minister a hin panpeh pau hi kipa um hi kasa lheh jeng uvin ahile imacha bolpeh thei kanei pouvin pon sil pon miho thusil pon se kau lau atiu lou asesa chu la koi kipe pon tin keiho vetna dinga chu apha penpen a kahin choh u ahin kanei kham jou kham kham kanei jou kham kham uva ti di tan tin apha penpen a kahin lhen uva kahin choh u hiche hi kipah tah in ihung sanpeh dingin Benu in ihung sil, Boisi tile keiho insunga dinga ka upau, ka sating lhunna teu, ka sating lhunna. Ama, aloipa hi government natong ahi jeh in ahung jao thei pon. Aman hin in silpeh u le phan, peh u le phante. Abana, hiche Khojol thinglhang kho eiche dol a chu haosa kho a kicheng ahin ama vanglim bel a ana kicheng ahi jeh in aman hitabang kho hi nasat hile lai kho sunga keiho jong hitabang kin hi kanei thei lou ding u ahi jeh in hiche hin hitabang a kin loupi kanei thei nau hi haosapa aman gam neipa jal ahin ama jong pon khat kaga silpeh nom uvin ahoi penpen a kahin lhen u ahin hiche hi aman jong kipah tah in ihung sanpeh le pha minte. Tun abana, kapute, kapu, titaute, kapu, pu tuni nikho a dinga, kapute lah a aneo pen hijongle, alen lang ho, hung thei ta hijongle, ama tuni nikho a pute dinmun, pu kei ga gel a chu pute hong hi, gal le tol hahsat toh hung thei talou diu ham tia ana kigel lai in ama ahung pen, ama ahung thei in ahile, ahung thei phat pute phat mun, pute bei a phat ga man ding, kin ga man ding ti ho chu igel a le hahsa mama, hahsa kisa mama jeng ahin, ahinla aman jong atute ngailutna jal a itabang in boi hen hahsa jongle hitabang kinte ho a, atute ho kipana, eihung kipapi jal in, kei vang kapu hi pon khat kaga silpeh nom uvin, tun aman. Kipa thu themkhat in sei be ing katin, phat ana vaigei thim ta lheh jongle. Ka kipah in, kei hi insunga hi neilel, insung neilel akihi in, i neo a pat a jou a nati banga chu, neo a pat a in dalha. Holkho a kona, holkho a hung kiseilen ahi jeh ahin, kei hi, thil dang himhim a hin akisaboi lou, anchang boubou a hin akisaboi kahin, neh ding aum pouva ahile, ti hi ahi jengin. Tia chu thil imacha hi ana kigel thei, ana kigel lou. Tuchan geiya hi kinemat diham, kinemat lou diham tia hi ana kigel jing jing nalai kihi in. Chen imacha nei le gou a hin imacha akinei jou pon. Tuni nikho ahin, mou puina ding ahin, gari jong keiho insunga ho, tunia hi keng li lentol dimset a um vanga ho keiho ina ho keng khat jong umlou ahi. Keng li lentol a ho dimset a um vanga ho keiho a dinga hi keng khat jong umlou lai ahi keiho insunga dinga hi. Tuni nikho hin, mou puina ding hihen lang, ipi ding hijongle hiche kinna dinga hin, manchah dinga hin, tu le chate ho Pathen phattheiboh chang uvin sopi u le naote ho, hiche ho jouse hi ahung kiman khom khom in nang hiche napoh ding, nang lai nache ding, akidon laiya panin hitichun khat akipui le tute ho, gari ho, gari nei ho, nangho jouse namin uva hin phah da jeng inge katin tuni nikho a kin, tuni chan geiya dinga, kin a dinga, manchah dinga gari kiphal tah ahin topi ho jouseu. Sopi, ka sopite ho ahiuvin, chule midang dang ho jet le veiya, insung mite ajat chom chom, tu le chate ho jouse, nangho jouse chunga jong ka kipana kahin phongdoh in ahi. Kahin phon chu ahi jengin imacha thilpeh jong kanei jou deh poi. Ka kipana ka kamchenga kahin phondoh chu, ti chu ahi jenge, ti chu toh kahin seidoh ahin tin, tuni nikho hin imacha pe jou hih jongleng Pathen in maban nahinkho uva nangho jong Pathen phatthei naboh uvin tin sanga hoijo cheh cheh Pathen in gari napeu hen ti chu ka taopehna chu, ti chu hi jeng hen o. Ti chu toh achaina khat gasei kit leng, tuni ni jan hi nilhah tu jingkah a chun, ale be, langa pute langa be pa koma chu mou nungjui ding hi itobang hung ding ham, gari kagon diu ham ti chu. Agong in ti jongle chu kigong jou lou ding ahin. Athu chu kaga doh popo le. Ama chun gon angai poi ahin tin ahile kei chun khatcha jong hung lou ding dan ham kati ahile. Kavetna jou a chu dina ahile. Midang ho jouse sangin nahung tamjo uve le nangho nei ngai louvin nei gelkhoh uve ti kamu in le, adeh in nangho jouse chunga ka kipana thu avel a kahin phondoh kit ahi e. Chu tuni nikho a dinga seithem kihen lang hile chu thil tampi sei ding ahin ka kipah e. Tuni nikho a kitem ho jouse ka tepna banga ngailutna neitah a, card jong kihom lou ahin, a insung jong nakivil jou lou ahin, phone a kona hil thei thei nakihil a, ngansi thei thei kingansi a. Hitia hi nakihil son son nahiuvin. Hichun a katem jouse ngailutna neitah a, neihung kalsonpeh u hiche kin, neihung suhlhitpeh jal uvin. Ken jong, nangho jouse chunga ka kipana thu avel a kahin phondoh kit hinte, ka kipah e, insunga kona phat kaman thei chan chu hitante. Tun Nu Ningpi Khousabung um nalai am? Um talou na. Thilpeh chu peh uvin houlimna kanei nom e, chomcha khat ati a chu kasei hi na um deh lou le kipa umin, phat chaina le ankong taona Pastor Pakai phat nape taute. Ka Pau Pathen, na ngailutna kidang tah neichan uva, achesa tolbol nisim khat ni a kona kachate neo, Thangneo le Mary, hitobang kikhotsuina ding chungchanga nu le pa, houbung mite ho toh thilgon loupi tah ho kana nei ho, tuna tahsa a lolhing tah a program ho nangma loupina phongdoh theija loupi tah neipui lhung tah jeh uvin amasan kakipah namin kathangvah uvin ahi. Mihing kahiuvin Pakai deisah jeh a jong kaphat u, kana pat uva kona tohkhel, bolkhel, seikhel, khat le khat kikah a jong kilungnatna thei, kilhasetna thei, kaseidoh u, katohdoh u jong ana um maithei ahi. Chutobang chu ana um khah jongle Pakai, nangailutna jal a, tunia ngailutna hung sunga kachelhah bang uva, chutobang thil chu ana um khah jongle khat le khat kakingaidam theina diuvin, nangailutna lhagao chun athah ven neipui kit uvin tin naheng kataovun ahi. Pakai Pathen, tuna nachate ho jouse vannoi boina toh neichom khen uva, tuchan geiya ka program ho keiho gel sanga phajo le loupi joh neichaisah jeh uvin jong avelin namin kathangvah kit uvin ahi. Pakai Pathen, hitichun insung mite a konin ngailutna ankong ho jong ahin gong uvin, hitobang gong theija damna le nei le ngah neipeh jeh uvin jong namin kathangvah uve. Hiche kaneh dingu hi Pakai, aneh ho jouse dinga kingailutna apuna, chutengle kilungsetna ahung hija, chutengle damtheina le thahatna kanei cheh theina diuvin, ka an u le, chutengle ane ding ho jouse nangman lhagao phattheina neipeuvin tin jong naheng kataovun ahi. Chujou teng jongle Pakai, hitia chu ka inlam, ka inlam cheh a kahung kikhen nung u jongle, ka inmun cheh kalhun kahseuvin, na Lhagao Theng chun khat cheh neipui uvin lang, lamkah tuikah a, gari a lamlha ding hihen lang, keng lama lamlha ding hijongle Pakai, tosetna thei le thilse thil gilouva kon nangman neichom khen uvin lang, dam le kipan ka inmun cheh u neilhun uvin tia jong avela nahenga kataovu ahi. Tuni program sunga ijemtia Pakai mihem kahinauva, nangma douma kaseidoh kaboldoh kha um jongle lungset tah a eingaidam diu naheng kataovun ahi. Ijakai nalungsetna neichan uva phat chai thei le, chutengle ngailutna ankong ho hin ne thei dinga kaum jeh uva namin thangvah a naphattheina thuma ka Pakai deitah u Nazareth Jesu mina kataovu ahi. Amen. Nung ve vo, nung te o fel thei ve. Christian insung nom sem ding, Pathen jangkop chang ihi lhon e. Kipumkhat dingin kahin sang e go. Kipumkhat dingin kahin sang e go. lhep u, bol ngai lom cheng, khel lam ngai um hin lang, lim bang bel thei, jipha hung hi. I del i ngai khat chang hi, Pathen malsomna hi, ami janin pang nante, Pathen in eite nangma. Se lungkham hao bei ding, lungolna chu lung ta. Khat chang a hing jou lou, kithoh khom bel bel dingin, lhasam kithoh khom ding, Christian insung lom sem ding, Pathen jangkop chang ihi lhon e.